Bo ta saliendo pa un mision comercial awe, cu ta un poco tuma nota hopi instancia na organisacion importante den bo mision. Si, nos ta bay, nos tin dus un trade mission pa Surinam. Aña pasa Minister Ramdin di Buitenlandse Handel di Surinam tawata na Aruba y el a, nos a combersa eynan y nos a palabra cu nos lo bay haci un trade mission di comerciantenan di Aruba pa bay Surinam y nos a palabra cu ta e siman aki y manera cu nos a palabra, nos a ehecuta esey y awe nos ta biahando cu un grupo di 13 organisacion. E ta un trade mission cu nos a organisa hunto cu Camara di Comercio, hunto cu ATIA. So ya no ta final di dia gobierno ta habri caminda, pero ta e empresarionan ta esunnan cu mester make it happen. Y ya, nos a organisa pa nan diferente business to business, dus hopi hopi matchmaking, borrels, encuentronan cu otro comerciantenan. Mi mes lo ta bay tin un agenda mas politico, diplomatico, dus topando cu diferente ministernan, tambe cu president Santokhi, cu tambe tin intencion pa bin Aruba den october. Dus tin diferente trabounan cu nos kier cuminsa haci pa nos por yega na un cooperacion economico mas estrecho y explora tur e oportunidadnan cu Surinam ta ofrece nos comerciantenan y ya viceversa, no? Dus ki comerciantenan cu ke inverti den Aruba, pero tambe nos di Aruba cu kier kisas ofrece servicionan of importa productonan of inverti den Surinam. Expectativa pa un mision comercial asina? Nos expectativa ta halto, nos ta hopi entusiast pa hopi aña ya awor aki cu ban pone un gobierno nobo na Surinam tin e posibilidad aki y bo ta wak cu tin hopi interes pa inversionnan den Surinam, no solamente di nos pero di otro paisnan tambe, y e ora mi ta kere nos mester ta nan tempran y no warda tur cos sucede pa e ora nos bay wak den e direccion ey. Awor aki nos ta den e principio di desaroyo ey y nan tambe tin necesidad di hopi experticio, experticio den por ehempel den turismo, den servicio, den abogacia, den accountancy, den otro tipo di servicionan financiero, den banconan, y mi ta kere Aruba y nan tambe tin oportunidad economico y semper nos ta busca pa explora oportunidadnan economico pa nos bay pa nos comerciantenan. E ta pa facilita e comerciantenan? Facilita nan pa introduci nan, habri caminda y percura cu nan por wak e oportunidadnan cu tin den e contactonan bilateral aki.